Aappassuit nuannisaaqalutik illariilittut takussaapput. Mattuttuussuaq ilisarnarnermut. KNR TV-p aallakaatittagaa Appiguk ilaarlugu aamma Qasigiannguani ingerlanneqallattaalersoq unnuk taanna misigisassaasoq inuit alutoraat. Appiguk alutornarpoq aamma. Maanimi nipilersornermut erinarsornermullu piginnaanilipassuupput aamma nuannerpoq aasiit unnummut tusarnaarluni. Timitta, uumassutaa, tarnitta, erligisaa, asanninnerput taanna pigiuk. Aana! Inuugujoq, inuugujoq. Ajukuuvoq. Qasigiannguarmiut sapaatiummat februaarip 23-ani akunnerni pingasungajanni aliikkusersorluarneqalaavipput. Inuppassuillumi tassa 400 tungaanut timersortarfimmut aliikkusiarsimapput. Qasigiannguani Qeqertallip Kommuniata ataaniittoq timi tarnilu kiisalu arsaattartut pisoqasaat aaqqissueqatigineqarlutik unnussiuaartitsisoqarpoq. Nunaqqatigut tuppallernarpoq assorsuaq taama amerlatigisut takkussinnaammata. Aamma pitannguaq neritaalluarnera assorsuaq nuannaarutigaarput. Unnullu ingerlanerani kiinnatta nukii qasuersaartinneqalaartarput erinarsortartumit nuannarisaaqisumit akunnivigisartoqarluni. Isiginnaariallumi ilaat unnussiorluarsimavoq. Nuannersorujussuuvoq aliikkutaavoq naasik. Nunarput allannguilaarpoq. Petrallumi Piitannguaq aliikkusersuigaangat ariutserusunneq ajorpaa. Maani illatuaraangat peqataaffigiuaannarpara nuannarisorujussuuvoq. Massaasarama. Allalu aamma unnummi nuannisarsimavoq. Nuannerpoq. Taamatut pisoqajuittarami qanoq aliikkusersuisunik. Piitannguarlu aliikkusersuigaangat illanngitsoorfiusanngilaq. Aliikkusersuisarami nuannersumik illarumasuunngitsoq. Illarnartarnermut taanna aliikkusersuigaangami. Isiginnaariarlu alla aamma qiimmaallassimanerarpoq. Unnuk nuannerpoq aasiit ima qangali amigaatigisarput kiisami peqataaffigaarput. Pissarsiaqarnarpoq aasiit qiimmaallannarlunilu. Ukioq mannalumi Piitannguaq Alaufesenip isiginnaartitsinerup silarsuanut appakaannerminiit ukiut 30-nngortorsiorpai. Piitannguullu aliikkusersuisartutut ukiorpassuit angummagit nuannarinnittaasa ilaat aperaakka Piitannguup qanoq tunisarnerai. Nuannaarnermi, qiimanermi taavalu qanoq ulloq nuannersummi naasarput tassami aliikkusersuigaangami. Allalu aamma immersorluarneqartarnerminik unnersiorpoq. Piitannguup immersortuartarpaat assut, qungujunneq, nuannaarneq, illarneq, eqqarsaaternerlu. Piitannguaq ukiuni 30-ni nalliuttorsiortoq qanormita oqarfigineqarusussava? Illuaquusuppoq ukiut 30 angugamigit. Tassa ingerlaannarnissaa kissaatiginarpoq taamanna imaattortillugu peqqitillugu. Piitannguaq ukiuni 30-ni pilluarit, qujanarlu ukiuni taakkunani nuannersorpassuarni. Oqarpaluttukasiutuli ila. Tangajamujorpit. Appiguk januaarip qeqqani Qasigiannguani seqinertaarsiorneq iluatsillugu misileqqaarneqarami iluatsilluarsimavoq. Sapaatiummallu suliffeqarfiit unammisinneqarput. Meeqqat angerlarsimaffiat meeqqerivillu unammisinneqaramik sulilu ingerlateqqissamaarpaat. Taanna neritarilluartorujuniarparput maajip tungaanut. Tassa imaappoq arfineq-pingasoriarluta unammissapput. Suliffeqarfiit nunaqqatitsigut tigulluarneqartorujuuvoq. Appigummut peqataasut ilaat nuanninaarluni unnersiorpoq. Nuannerpoq, pissanganikuugama aamma Appigummut peqataanissannut isumaga uniuppara, nuanninaarpara. Unnuk taanna Appigup ingerlanneqarmat ajugaasuupput meeqqat angerlarsimaffianni sulisut. Pattaaterujussuarniarsigit ajugaasut. Uummatsinni tassa Bekkip puigussanngilara perorsaanerit sukkulluunniit nukittorsaanerit mikisullungali paarigimma assagimma qujavunga nukin tunniussaqamanimman. Soorlu. Ai. Tuuversuaq piareersimanersoq takkulaariaq. Una nipi ilisarnartoq. Siorna siullermeerluni saqqummersitsivoq. Massakkut sulerujoorpit? Immiussaq album aallartikkiga normu pingajuat immiullugu aallartilerpoq. Oh, oh, Jens, Jens Kleist, jo. Oj. Oh. Jens Kleist, 20-nik ukiulik, meeraallunili rappernermik soqutigisaqalerpoq. Immaqa arfineq-marluk, arfineq-pingasunut ukioqarlunga. Angajunga taamani kammalaatigulu sinittarfimmini rappeqattaarpaluttoq, taava anigaanga taqqamani mikrofonikui pinnguarisarluni kammalaatikkalu. Ulluni ukunani nipilersorneq samminerugaluarlugu nipilersortartuunermi saniatigut aalisartuuvoq. Angajunga aalisartuugami taava taatanga pinialunnerusarluni. Taava angajuma tunniussarivaa. Jens 2016-imi saqqummersitsiniarluni aalajangersimavoq. Taamanikkut internettikkut SoundCloud, tassa nipilersukkanik akeqanngitsunik tusarnaarneqarsinnaasunik nittarsaavik atorlugu taalliani erinnianilu saqqummersittarsimavai. Aatsaat 2019 februarimi aallartikkama imaallaat tassa SoundCloudimi tamaasa piiariarlugit imminut pinngitsaaliinnapajuusillunga ni piissuukka saqqummersitsissuunut taanna sanassaaq. Taava piiaarakkit februarimi sanasaqattaarlunga aallartikkama novembarimi, 1. november saqqummeq. Taamaaqqili, taava oqalukkukku immaqa. Saqqummersitaa siulleq qaammatigissap unnuaani ilimagisaaniit tunisaalluarneruvoq. Taalliussagaangamilu amerlanertigut nammineq eqqarsaatini aamma imminerminut tunngasut tusartinniartarpai. Piviusortaqartarput taavalu oqaluttualiat qanoq oqartarpat. Piviusuunngitsut kisianni takorluukkat oqaluttualiat qanoq taasarnerpat. Jensi Danmarkimi Aarhusimut 2019-imi oktobari qaammat immiussiartoqataavoq. Tassani kalaallit qallunaat aamma savalimmiormiut ataatsimut immiusseqatigiissimapput GFD Kollektivimik taallugu. Taava taakku suliagut saqqummilerput. Ullumikkut siulleq saqqummerpoq. Single. Taava single tullia saqqummeqqissaaq. Taava sinnera album saqqummerluni. Taava taakkoqqissuugut aprilimi nunatsinni. GFD naalisagaavoq tassa Grønland, Færøerne aamma Danmark. Taannalu Sisimiuni nipilersornermik festivalertitsisarnermi Arctic Soundsimi aaqqissuisunit pilersitaavoq. Taamatullu naapinnerup siunertarivaa avitseqatigiissinnaaneq. Savalimmiunut qallunaanut nunatsinnullu. Ataatsimoorluta immiussigatta oqaatsigut tamatta atorlugit. Jensip taalliarisartagai aamma erinniarisartagai tassanngaannaq takkussuuttarput aamma. Isumassaqanngikkaluarluni allaruuleraanni isumassarpassuusoq takkussuuttut. Imaluunniit sumi isumaqarnani ulapilluni takkussuuteriasaartut. Soorlu qaammatigissap unnuaani taamani pinngorpoq. Saqqummersitassaatalu tullia saqqummersitaanit siullermiit allaanerussuteqassaaq. Oqariartuutit allaanerussupput, allaanerupput taavalu rapperiaaseq allaanerulluni. Allaanerulaarluni. Ukioq 2020-mullu Jens Kleist pilersaaruteqartalereerpoq. Saaffiginnittoqallattaarnikuuvoq appikkut aqqusisunik. Ulluit eqqaamanngerrakkit kisianni appisimarissaaq. Kujasinnerusummaanga. Taseraliup kangiatunginnguani Nalunnguarfiup sinaani sapaammi ualigaa apummit illuakkiortut nukingernatik Avanersuarmiorpalullutillu oqaluutillattaarujoorput. Immaqa imaappeqattaartunga kisianni nuannariinnarlugu imaappeqattaartunga Grønland Hotel imaappeqattaartunga. Aliikkutaajukkinnarlugu piukkunnaat naammattoq. Qanoq tajaarput naluaqippuaq. Idduigahaarput tassa. Qanoq? Idduigahaarput tassa. Hej. Hej. Hop. Avanersuarmiut Taavi aamma Hinnarik innuttaasorlu Malina pingatsiullugu apummit illuikkiorujorput. Sumiiffissaakkaluarput una aput manna ajuusaqattaaginnaavikkami sumiiffissaaruteqattaaraluariga aatsaat manna ajorpallaanngileriarmat tassani suliarujoorparput. Apuhioqataagui. Apummi pinnguaqataagui. Naggueqatigiit inuit avannaarsuani najugallit piniariartillutik unnuiffissaminnik illuikkiortarnerattut suliarerujoorpaat apummit qarmasissiorlutik. Sisimiut sivisuumi issinnikuugami qarmasissiatit ajorpallaanngikkaluartut Taavi oqarpoq. Kisianni. Iluatungaa tasinnarlu aamma aqinnermi suli ajorami apinnera tasanni siullerpaaq ajorami manna qaa manngertunnguugaluarpoq qujanartumik ingerlalluarpoq. Taannannguaq kisimi ikiuuppoq. Qujanaqaaq assut taanna ikiuulluarmat aamma ilikkarusukkamiuk. Kukkoqanerput toqqagikkarput. Uanerpa ilaa qamaguni naammajartukkilaa. Illuikkiap inissisimaffia kukkulaarsimanerarpaat sanalereerlugu paasisimagamikku nateqarfiani qattunersaqartoq. Una qattuat huumi. Eqqoqaneratsin tamanna. Ikan pahita qamagaluaruni ajugaanngikkaluaq. Una kia ajunngilaq aamma. Taavi oqarpoq apummit illuikkiorneq aatsaat misilinngikkini. Taama oqarsinnaavunga meeraallungali taamani isigisalerpunga taamani illuikkamik. Taamani suliaqaqataasalerpunga aataa ajunngikkallarmat ilinniarfigilluarnikuuara. Illuikkioqataasoq Henrik Henson David ikiortigilluarpaa. Morisam meeraqatiginikuuakku tamaani najugaqarpoq. Meeraqatiginikuuakku aperigama ingerlaannaq akuersinikuummat aallartipparput. Qujanartumik. Illuikkiaq najukkami ataatsimiititaliap suliakkiutigimmagu anginerulaanngorlugu sananeqarpoq. Anginngitsunnguusaraluarput unaana. Taamatut angitiginissaa piumaffigeriarmatigut misiliisugut. Kisianni ingerlalluarpoq. Qanorlu arlalialuugaluaratta. Immaqa inuit pingasut marlulluunniit naammagisaanni sananiaraangamik ingerlaannaq naammassisinnaasaraluarpoq ullup ingerlanerinnaani. Soorlu tupertornermi immaqa taamanna oqarsinnaavoq. Aallaqqaataani taamanna aput manngertuinnaaviusimagaluaruni erngerlugu immaqa naammassisinnaagaluarpoq. Aamma pisarissorsuutaalaarami taakku naqqatungaa aqinnermik taamaappoq. Hiunneqquutiinnarama naammaggippat iluatungaani qilaateqarnertaqajaaq. Iluaqutigiarmut. Una illu tassaavoq Kommune Kujalliup Qaqortumi innarluutilinnut susassaqartitsivia. Tassa maaniittarpoq timimik tarnimikkullu innarluutillit. Ulluinnarni ornittagarivaat. Orniffik inersimasut ullaap tungaani ornittagarivaat. Ulloqeqqaniillu meeqqat atuareeraangamik orniguttarput. Massakkut ikilinikuunermik pisinnaasertaa illoqarfimmi sulisaramik. Aamma akuutinniarlugit illoqarfimmi. Orniffimmi uani sulisut pingasuupput ataaserlu tapersersortitut, tassa støttepersonitut sulilluni. Pingasunngornermi ullaap tungaa atuisartut sisamat takkupput. Nuannaarlutik aggertarput. Pilerisaqartaqaaq aamma maanngarnissaminut. Iina orniffik nuannarisukuluusarpaa. Ja. Aggernissaminut pilerisartukuluuvoq. Nuannarisussuuara. 28-nik ukiulik Salome Erngsen. Matunngiliuk. Ilulissani Sisimiunilu najugaqareerluni ukiut tallimat matuma siorna Qaqortumut nuuppoq. Sulilluni nuanneqaaq. Uanga nuannarivara. Nuanneq. Maanerujoorluni. Eqissiivilluni. Anginammullu. Salomilli orniffimmut orniguttartut ilaatigut oqalunneq ajortut ussersorluni oqaloqatigisinnaasarpai. Tamannali Salomimut nuannersuuvoq. Ngajaara sassaffigaakku. Nuannarivippaa. Ngajaaqap uanga pikkorisuugama. Qanoq ussersortarpit? Takitilaarsinnaavit qanoq ussersortarnerlutit? Illit aing. Taava Ngajaaq angattarpoq. Illit aing. Angavut. Ilaalik qungujuffigisaqarminnga. Nuannarivippaa. Ilaannik anaqqusarpaa. Arfineq-pingasuninngaanniit ulloqeqqata tungaanut. Qaqortumi orniffimmut orniguttartut ukiui assigiinngeqaat. Uani issiasuni angajulleq 40-liisussaavoq, nukarlerlu 24-nik ukioqarpoq. Susassaaleqinerlu ajorput. Tassa assassugassaateqartukuluuvugut. Assassortaqaat. Aamma pinnguaatertarput, periarfissaqaraangat pisuttuartarpugut. Tassa. Ja. Imaat sammisassaaleqineq ajorpugut tamaani. Navanngaallugu. Suliaminnillu naammassinnissimatillutik tulluusimaarneq pigisarpaat. Taava angisaqaraangama nuannaartaqaat. Ilai aamma assassullaqqittukuluusarami pikkoriffigisaramik. Nuannertaqaaq taannartaa. Aamma nuanneqaaq tamaani sulisuulluni. Ingattammik assassorneq nuannarisaralugu. Nuannertartukuluuvoq. Ja. Tuniniaasarput. Assassukkani. Aamma. Uanili inimi Soorlu Saloomip takutikkaa. Pikkiinna. Ussimman. Assassukkaminnik kikkunnulluunniit tuniniaasinnaapput. Assassukkat akiginiagassanngortittarparput. Tassa tamaani kanani akiginiagassaatigilereernikuuarput. Assassortakkut. Joo. Nuannarineqartaqaaq aamma. Ja, ja. Ilaatiina. Misilittakkagut arlaqaramik. Orniffimmi. Aamma tassa nuannequttaa. Tarnimikkullu innarluutillit orniguttarfiat pisariaqartinneqartuarpoq. Nuannarineqartaqaaq, atorfissaqartitaqaaq aamma malinnartaqaaq taanna. Nuannarisarpaat. Kusanarisarpaat.